Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini ara yebdun uqbel lweqt, ad yebdu akkagi ɣur-neɣ ɣef 8 dagi ɣur-neɣ, dinna ɣur-wen ɣef 9. Ad nebdu ass-akini, axaṭer sɛiɣ kra n yiwen uɣbel, bɣiɣ ad t-fruɣ, ɣef wayakini nenna-yas ad nebdu akkagi ass-akini ɣef 8. Srid akini ara d-nheggi akkagi bac ad t-id-twalim, deg-s d ajerreb, deg-s ad d-nfek ayen nezmer comme information ass-akini, wass n 18 yebrir 2020, ihi s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi isallen ladɣa ayen yeɛnan le coronavirus dakini di tmurt n Lezzayer, ar wanda yessaweḍ, d acu di tmurt n Lezzayer, ar wanda yessaweḍ, ad d-nawi fell-as, ad d-nawi le bilan. Donc, surfet-iyi ma yella ttbafuyiɣ cwiya, axaṭer ur bniɣ ara ad xedmeɣ akka tadwilt akkagi tura. Donc, ad nebdu kan, ad neɛjel s les informations ara d-nfek. Tamezwarut, ass-akini, aṭṭan dakini i tmurt n Lezzayer yennerna s 116 leɛbad nniḍen i yuḍnen. Rnu-yas d ayakini yessaweḍ tura ar 2534 yemdanen i yuḍnen, yeɛni confirmé positif, yeɛni uḍnen coronavirus, yeṭṭef-iten lehlak akini. Wwḍen tlata ass-akini, wwḍen, yennerna le bilan s tlata n leɛbad yewwḍen leɛfu Rebbi, d ayen yessawḍen tura ar 367 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi dagi di tmurt n Lezzayer. Lḥemdullah, ḥlan azal n 894 n yemdanen i yeḥlan di tmurt n Lezzayer, u d ayakini d ayen yessefraḥen, d ayen ara d-yerren asirem i wiyaḍ akk i t-id-mazal akkagi tura i yettdawin, ad ḥlun, ncallah. Ad d-nini kan azal n 4076 n yemdanen i yettdawin. D acu gar-asen, llan wid qui ne sont pas testés positifs, donc ttdawin kan en attendant la confirmation, neɣ ma yella xedmen-asen les analyses. Donc, akka i tt-id-nefhem, ɛla kulli ḥal, les chiffres d-iffɣen, ils sont officiels. Dakini di Tizi Wezzu, i Tizi Wezzu llan tlata les cas positifs i d-yernan ass-akini par rapport ar yiḍelli, u ulac wi yewwḍen leɛfu Rebbi, u ḥlan tlata n yemdanen. Donc, voilà la situation. Surfet-iyi kan, s anwa i ɣ-d-issawalen, dqiqa, ad nuɣal imahat, ad nuɣal dqiqa kan, iddiranji-yaɣ tilifun, ad nuɣal. Donc, surfet-iyi, waki ad d-issawlen akka, ixeyyer taswiɛt ideg ara d-issiwel. Malheureusement, c'est akka, les aléas du direct. Voilà. Akkagi, aɣ-ihenni, imahat ur d-issawal ara akkagi. Donc, nniɣ-awen, voilà la situation daki di Tizi Wezzu, donc 96 les cas positifs i d-yuxmen, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi gma-tneɣ Racid Ḥamuta di la page Facebook-ines, netta d aneɣmas n Horizon, yettabaɛ mliḥ tamsalt-akini, les chiffres-ines, ils sont plus exacts, plus actuels, ur d-neqqar ara plus exact, plus actuel, axaṭer les chiffres nniḍen i d-itteffɣen s wudem unṣib, seɛɛun cwiya retard. Seɛɛun cwiya retard, d ayfi netta, il est toujours en avance sur les bilans-akini. Yernu ass-akini diɣenni, ad d-nini kan diɣenni, dakini di Tizi Wezzu yerza-d weɣlif n tezmert, donc Mass Ɛebderreḥman Ben Buzid yerza-d ar dakini, yerza ar le CHU n Tizi Wezzu, neɣ sbiṭar asdawan n Tizi Wezzu, akken diɣenni nwala yerza ula ɣer Tigzirt, anda i d-iwali amek i ttdawin yimdanen. Donc, voilà, d wikini i bɣiɣ ad d-nawi s tebrawt-agi ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ s wayen nniḍen, ad d-nuɣal s ttṣawer nniḍen. Ass-akini, je suis un peu, akken i qqaren akkenni, je suis un peu bousculé. Voilà. Surfet-iyi dqiqa, ad d-uɣaleɣ ad nkemmel ad nkemmel srid akini. Nettkemmil tadwilt-nneɣ akka beddemma, c'est une émission spéciale kan akka s lemɣawla, axaṭer ur d-tettili ara tin n 9 d asawen, donc je suis désolé, nesɛa kra iɣeblan qui nous empêche bac ad nexdem l'émission deg yiḍ-akini. Donc c'est l'occasion ad wen-t-id-iniɣ akkagi, surfet-aɣ ma yella nwulef ara nxeddem akkagi, maɛlic. Donc, nniɣ-awen yerza-d ass-akini weɣlif n tezmert, akka d-tettwalim dakini la photo di CHU n Tizi Uzzu, bla ccek iwala-d les conditions ideg xeddmen ṭṭebba, iwala-d les conditions ideg ttdawin diɣenni imuḍan daki di sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, akked diɣenni di Tigzirt, Tigzirt anda yerza weɣlif n tezmert neɣ le ministre de la Santé, Mass Abderrahman Ben Bouzid. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ ass-akini ɣef temsalt-akini, surfet-aɣ s lɛejlan kan i d-nexdem ayen akini pour respecter un peu, amek i s-qqaren, le rendez-vous-nneɣ quotidien i nxeddem yid-wen, bɣiɣ ad t-nrespecti, ma yella newwi-d kra n wawal akkagi yid-wen. D acu kan, ad d-iniɣ, balak ad d-nini kan, ar zdat, ad norganiser un peu mieux les choses. Le thème diɣen i d-yuɣalen s waṭas, yella coronavirus, yella udawi, yella les recherches, u tella la solidarité, la solidarité yettkemmilen un peu partout di tmurt n Lezzayer, di tmura n ddunit, tettili la solidarité, c'est ce qui est bien. Donc, gar la solidarité-akini, ma tebɣam ad d-nawi ɣef ayen yeɛnan surtout, llan wid yorganizin iman-nsen bac ad xedmen la solidarité, ad d-awin ttawilat, ad jemɛen ttawilat i s ara ɛiwnen wiyiḍ. Gar-asen, akken teẓram, tella la JSK. La JSK i ixedmen, amek i s-qqaren, texdem une cagnotte, qqaren-as Leetchi, donc tessaweḍ akkagi tura, tessaweḍ ɣer acḥal, 18381 les euros i d-tejmeɛ la JSK avec le collectif SOS Kabylie, donc d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen. Ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ, ma d-ssaliɣ techniquement, qwant tlufa i enregistré, umbeɛd ça nous pose problème. Nniɣ-as ma zemreɣ, voilà, atta Covid, Algérie, stop, voilà. Ad wen-tt-id-sɛeddiɣ akkagi, ad twalim ɣer wanda tewweḍ la cagnotte n la JSK. tewweḍ ɣer 18 561 euros finalement. Tuli encore plus, tuli plus par rapport ar ṣṣbeḥ-akini, akken tt-id-nwala. Donc 18 000, ha-tt-a, tettwalim-tt-id, stop Covid-19, on aide aux hôpitaux et citoyens, JSK et SOS Kabylie Covid-19, c'est un compte PayPal, i s-qqaren, tettwalim akka dakini, 18 561 euros. Aṭas n wid i d-yettɛawanen, ttɛawanen-d, wa yettɛawan-d s 20 euros, 10 euros. Llan wid i d-yettaken jusqu'à 400, 200 euros. 200 euros, la somme la plus élevée, voilà, 200 euros, u lketṛa deg-sen en anonyme, ur d-ttaken ara ismawen-nsen. Donc, voilà. Ma tebɣam ad tɛiwnem la cagnotte-akini, ilaq ad tɛejlem, axaṭer akka 3 ayyam ad teḥbes, c'est-à-dire va être clôturée. Normalement ad tessiweḍ au moins ar 20 000 euros. Ce sera une bonne somme, umbeɛd ad tt-id-récupérin, ad tt-id-awin ɣer i wid i tt-isteḥqen, i wid ara ɛiwnen, ad sen-fken lemɛawna-yakini. C'est une bonne chose. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Yewweḍ-aɣ-id lexbar, bien sûr, yesseḥzanen, yewweḍ leɛfu Rebbi unaẓur Arezqi Buzid di Lezzayer, 84 iseggasen d leɛmer-is, win akken yettɣennin taɣect yettwassnen mliḥ i Nasim Leɛyun Ṭawes. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, yewweḍ-aɣ-id lexbar, partagen-t sur Facebook, l'origine-ines d la page Facebook n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, nutni i d-yewwin à l'origine l'information, mais elle est partagée par wiyaḍ, wid t-issnen akkit, fkan-d lexbar-akini, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, voilà. D wikini i d isallen i d-jemɛeɣ ass-akini, s lɛejlan kan akka, nniɣ-as ad wen-ten-id-awiɣ, parce que ur nxeddem ara le direct ass-akini, ur t-nxeddem ara deg yiḍ-akini. Donc, ad wen-iniɣ surfet-aɣ. Ar azekka, ncallah, ad s-iniɣ i imeddukal n Wulf akkit, ama d Naṣer, ama d Takfarinas, ama d wiyaḍ, Majid, surtout, d-ittaken le point de situation, ad s-iniɣ surfet-aɣ. Ass-agi, pas de direct, le direct d wakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, balak ara d-twalim dakini, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ ttṣawra-kini. Alors, voilà. Voilà, tikini, anda ad twalim Crif Mellal, voilà, au boulot, yettɛawan deg winnat, yettɛawan di leqdic i d-yettilin sya u sya. C'est une bonne chose, voilà, c'est des photos de la Kabylie et du monde i d-tettwalim akka, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini ḥlawen, s wayakini. Salam.